6 жасқа толмаған балаларға арналған фильм. Көңілді қалалар, көңілді далалар, бір жолды табалар, көңілді балалар. Ойнаймыз, ойнаймыз, ойынға тоймаймыз, маманды қандай көп біреуін таңдаймыз. Ұшқыштар, ғарышкер, жұлдызға барып кел, мерімді дәрігер, кел бізге дәрі бер. Ой, қандай әдемі мамандық әлемі, самғаймыз, самғаймыз, мамандық таңдаймыз. Үйреніп аламыз, көңілді баламыз. Шуға дайындал, сынақ аспан астында. Құт болады дайынмын, бір-екі үш ұшамын. Орындауға бұйрықты дайын менің ұшағым. Жазылады аспанда ұшқыштардың дастаны. Жаттығуын едіге шеберлікпен бастады. Ұшайын мен ұшайын, Ұшқыш деген ең шебер, саған атақ берілді.